Aḥezzeb mgal uvirus Covid-19. Coronavirus ileḥḥu s lemɣawla gar yimdanen. Amek ara nẓer ma yella amdan yesɛa coronavirus? Tawla, tusut, taqqaf neɣ aneffes s ccedda. Ẓer imsejji ɣef zik lḥal. Iwakken ad tḥuddem ɣef yiman-nwen mgal coronavirus, ssirdet ifassen-nwen s ṣṣabun neɣ s uselyem aman ixesman. Qqimet deg uxxam. Ma yella tesɛam tusut neɣ aɛḍas, sxedmet afatas n lkaɣeḍ, ssirdet ifassen-nwen imir, neɣ ɣummet imi d wanzaren-nwen. Ur tteṭṭfet ara imdanen yeṭṭfen avirus. Ma yella teṭṭfem deg yisemtar-a, d aḥraz neɣ d aseḥbiber i kenwi d wid i wen-d-izzin. Aql-aɣ mazal-aɣ nettkemmil di tedwilin-nneɣ i wen-nefka i lmend n waṭṭan-agi i d-iɣlin ɣef talsa, aṭṭan-agi i mu neqqar coronavirus neɣ Covid-19. TQ5, akken i d-teqqar yisem-is, yella deg-s wuṭṭun-agi xemsa, lmeɛna-ines xemsa les continents neɣ xemsa tudrin n Leqbayel i d-yefkan lsas i tmurt n Leqbayel. Daɣen xemsa les continents deg ttidiren aṭas n Leqbayel. Nettruḥu ɣur-sen si yal tamurt ɣer tayeḍ, si yal continent ɣer wayeḍ. Atan tura ad nerzu alma d Lmarikan, dinna yettidir yiwen ulemẓi d aqbayli, 26 iseggasen aya di leɛmer-is, tura akka, u 13 n sna seg asmi i yella di Lmarikan, yeɛni asmi iruḥ netta d imawlan-is d amecṭuḥ, u mazal ihedder mliḥ taqbaylit. U waki d Murad Ben Smaɛil. Ad s-iniɣ i Murad, azul fell-ak a Murad. Azul fell-ak a Racid, azul fell-awen s kra n wid d-ittwalin akka tura di lawan-a. A Murad, ma ulac aɣilif, ad d-teḥkuḍ akka ciṭṭaḥ fell-ak, mi d-tusiḍ ar Marikan, anda i tettidireḍ, kan akka bac ad k-issinen wigad aɣ-d-ittwalin. Nekk usiɣ-d mmi-s n Tadmayt, Sidi Ɛli Bunaf, usiɣ-d ar daki kat 13 sna di leɛmer-iw. Après ruḥeɣ ar kemmleɣ leqraya-inu daki kat d l'université, ar tura mazal-i aql-i qqareɣ. Neɣ akka a Murad? D annect-a i ufiɣ lḥaǧa i ḥemmleɣ, xedmeɣ-tt. Daɣen kan amdan ilaq ad yetbeɛ ayen i iḥemmel. Xedmeɣ les startups, les idées tijdidin. Xedmeɣ xilla n umamṭu mazal i xedmeɣ daɣen deg les compagnies ansi ad neṣneɛ ajdid, lḥaǧa tajdidt, lḥaǧa ad yesɛden akk imdanen ar kul kat, anda ma llan. S anga i tewweḍ liḥala waṭṭan-agi n coronavirus di Lmarikan? Tura kat, corona d aɣbel aṭas. Deg umezwaru, amek i yebda, mi yebda deg la Chine, daki kat di Lmarikan ur tḥerwan ara, surtout le président akin, Trump, yestehza aṭas. Deg umezwaru yenna-yas belli mačči d ṣṣeḥ. Après, cwiya cwiya, tkeččem-d akken kat yestehza grave. Tura kat, di Lmarikan, ɛni kat 277 000 personnes wi kad i yesɛan corona. Lmeytin ass-agi kat, tewweḍ 7000, plus de 7000 personnes. I yemmuten, i yemmuten? I yemmuten daki kat di les États-Unis. D acu i yeǧǧan, Murad, ad k-id-siwleɣ akka tura, d xaṭer walaɣ belli txedmeḍ-d yiwet tvidyut i yelḥan akka aṭas di Facebook, wala di YouTube, wala anda i tt-id-txedmeḍ deg uẓeṭṭa n tmetti neɣ les réseaux sociaux. Tavidyut-agi walaɣ txedmeḍ amek i nezmer ad nexdem akmam neɣ un masque seg uxxam. Iwacu txedmeḍ i wanect-agi? Ami tura kat, nekni daki di Lmarikan, ami tura i tebda. Ami tura i tebda tettali. Annect-agi kat, amek i heddren daki, annect-a kat, le pourcentage d amecṭuḥ i yellan akka tura. Heddren belli yezmer lmit ad taweḍ ama d 200 000. s yir août, amek i heddren ukan ikat ixeddmen la statistique, ur mi-yebban ara. Win akka ad qqaren belli ama kulci yelḥa très bien, donc lɣaci xeddmen quarantine, ttɣiman deg uxxam-nsen, ma tteffɣen, ttlusun la protection, iqfazen, takmamt, ccɣel lḥal ama ttprotektin mliḥ iman-nsen, bac nekkat ad tili kat 200 000 et quelques. Ma ur ttḥadaren ara lɣaci iman-nsen daki kat, yezmer ad taweḍ ar umelyun. Après kat bdiɣ ad ttxemmimeɣ ula d nekki ilaq ad protektiɣ iman-iw, parce que mačči d lleɛb. Xas nestehza imezwura daki n Marikan, mi akka tura hani kan bdan ad ttḥewwisen ad protektin mliḥ iman-nsen. Ruḥeɣ, bɣiɣ ad d-aɣeɣ tikmamin akka kat. Ruḥeɣ plusieurs n tḥuna, yerna d tiḥuna timeqqranin. Ay d-qqaren dayen ḥebsen ur ttxedmen ara i lɣaci. Ayen ixeddmen yettruḥu direct ar sbiṭarat akked ixeddamen n gouvernement, ama la police, les pompiers, kulli kan. Après, lɣaci ur sɛin ara kat amek ad protektin iman-nsen, mizeɣ, smuqleɣ acu n lḥaǧa i wakken txedmeḍ takmamt akka kat très rapide, u même temps ad tt-id-txedmeḍ ccɣel jetable. La marque kan kat yettlusun tizegzawin kat yettlusun akken kat lɣaci, jetable. Après, kriyaɣ-d l'idée akka kat, deg umezwaru syaɣ-tt waḥda kan 10 tikkal, ami d-ufiɣ yiwen design i d-yettaskin très bien uqadum. Akka kat, tzemreḍ ad txedmeḍ i yiman-ik, lqis n ssmana deg twacult-ik. U même temps ula daɣen-ik, ma ula ḥedd, amdan ur yesɛin ara, ur yesɛin ara les tools, lecɣal-agi s wacu i d-yexdem, tzemreḍ ad sen-tmuddeḍ. Annect-a mačči kan daki kat di Lmarikan, ula di tmurt, ula di le monde. Tura kat, la vidéo-nni kat xedmeɣ-tt-id iḍelli, rriɣ-tt, aṭas i wumi teɛǧeb. Xilla n imeddukal-inu i yebdan ttxedmen. Annect-a kat d ayen yelhan, d ayen i yezmer umdan ad iprotekti mliḥ iman-is, ula daɣen itik, ilaq ad ḥadren mliḥ, mliḥ familya-nsen, tawacult, surtout, surtout imɣaren. Parce que akka tura d ṣṣeḥ, lɣaci irkul kat ad thelken, mais d imɣaren i d aproblème mliḥ. Ata d annect-a nettwali kat daki di Lmarikan, u même temps di tmura n Lurup, deg tmura akk, timura akk i iḥuza uvirus-agi kat, coronavirus. Abuɣad, tanemmirt-ik aṭas, aṭas, dɣa tavidyut-agi d-txedmeḍ, tuzneḍ-aneɣ-d yiwet s teqbaylit, acku txedmeḍ tqal mačči s teqbaylit, donc TQ5 tenna-yak a wi yufan ad tt-id-txedmeḍ s teqbaylit, akka teẓriḍ keččini, tessneḍ mliḥ TQ5, teẓriḍ belli d taqbaylit, donc yeɛṭik ṣṣeḥḥa, txedmeḍ taɣḍast s teqbaylit. Tanemmirt. Atan ad tt-id-nexdem, ad tt-id-walin wigad akk i ɣ-d-yettwalin. Azul fell-awen. Lɛeslama-nwen. Nekk Murad Muḥend Ɛmer yid-wen. Ass-a ad ken-d-waliɣ amek ad txedmem takmamt ɣef lkurunavirus, akka i wakken ad tḥadrem iman-nwen. Ad teḥwaǧem lastik, l'agrafeuse, akked lpapi n tkuzint. Tura ilaq ad teṭṭfem snat akken i yeshel. Daki kan ad yili xilla n uqebbeḍ. Tura kan tqebḍem akka. Yiwet. Après tamecṭuḥt. Tameqqrant. Tamecṭuḥt. Ad txemmem rebɛa. Après taneggarut akka kat, ad tt-id-tessadremt akka. Tura ad taski-d akka. Voilà. Après, zeg sya akka, ad tt-tgelbemt akka. Ad teṭṭfem yiwen lastik. Tqebḍemt. Dak ad tqebḍemt en deux fois. Ṣafi, tamezwarut. Après tis snat. Daki kan tzemrem ad s-txedmem xemsa, xemsa i ḥemmleɣ ad xedmeɣ nekkini. Snat. Xemsa. Akka ad tas-k-id-teǧhed mliḥ. Da, zeg-s akka ad tɛiwdem kif kif. Snat. Tura daki kat, bac akka ad teṭṭef swadda n ugammas, ilaq ad tt-id-tqabḍem, teṭṭfem talmast kan daki kat, akka. Ata. Alamma ad tt-id-tqebḍem, ad tas-k-id akka. Akka ad txedmem kan yiwet. Daki n ugammas. Iwsawen ad txedmemt f unza. Iwsawen ad txedmemt syaki. Ṣafi ad tesyeḍ ad teṭṭfeḍ, ad terreḍ yiwet sya, yiwet sya. Akka. Akka. Tura ma qbel ad terremt, ilaq ad tfetḥemt. Akka ad tefteḥ, ad tefteḥ. Ata amek ad tettwalim tura daki kat. Ukessar aki kat ad tika teɣleq. Iwsawen ad tika teɣleq. Ḥadrem iman-nwen, ḥadrem tawacult-nwen. Ncallah ass-agi ad iɛeddi uvirus-agi n corona. En même temps, txemmem tagi ad d-tesken ccɣel les jetables. Xemmem d lqis n ssmana, ur tettum ara s kra n win ur yesɛin ara, fkem-as kra. Aya, tanemmirt-nwen. Ṣaḥit. A Murad, ad nesteqsi asteqsi aneggaru, acu twalaḍ, amek ara tili ma yella yekfa waṭṭan-agi, uvirus, i Lmarikan, tadamsa neɣ l'économie, amek ara tili, f ayen i tettwaliḍ keččini? Tura l'économie daki di Lmarikan ad tika tuder, yerna mazal-itt tessaber. Ssmana-agi iɛeddan i yerra, i rran 2 n trillion de dollars. Ṣafi ma d-iniɣ 2000 milliards de dollars i rran, fkan-t-id i lmarket, ttɛawanen deg-s kra les commerces imecṭaḥ, deg-s kra les compagnies timeqqranin. Deg-s nekk ad tura ad ɛiwnen imdanen s kra, win iḥuza uvirus, akka s-d-mudden 2200. Waki as-t-id-rren deg les taxes-nni-ines. En même temps, et per personne, adulte, lɛebd ameqqran. En même temps, ad d-rnun 500 dollars pour un enfant. D annect-a kan. Tura kan l'économie mazal-itt ad teɣli, ad teqqim akka teɣli, alamma yefra uvirus-agi. Parce que lɣaci yeɛni kan deg uxxam. Yerna yeḍra-d problème annect-ilat daki di Lmarikan ɣef corona-agi. Ixeddmen hni kan, wikad ur xeddmen ara, wwḍen kter n 6 millions de personnes. Lyamat-agi kan, iwumi iruḥ uxeddim. Taki ur teḍri ara seg 1968, ur teḍri ara annect-agi di Lmarikan. Ṣafi kan tika l'économie tika teɣli. Aṭas les problèmes i tesɛa tura kat daki kat le gouvernement. Tura amdan daki kat, ad syin ad d-afen les astuces tiyaḍnin acu ad xedmen akka deg leɛḍil. Les restaurants mazal ttfetḥit, mais les compagnies kat, antika kat, aṭas, aṭas i iɣelqen, aṭas, aṭas i iruḥen bankrupt, meɛna-nnes dayen faillite. Ça veut dire, asmuqul kter n 6 mois daki kat, bac nekkat ad tebdu l'économie ad tawi-d iman-is. Heddren ma d août iwsawen bac ad tebdu. Mais ma fat, tura kat yewɛer ad nini kat acu d-yeḍrun daki di l'économie, madam mazal waɛd ikentaynin mliḥ uvirus-agi kat. Trump yebɣa kan ad yaf ad tali l'économie-agi kat s yir azekka. Imi Netta merrat ur ifehhem ara belli ilaq bac ad tili l'économie, ilaq les compagnies ad fetḥent, ilaq lɣaci ad xedmen bac ad tili l'économie. En même temps, lɣaci ugaden bac nekk ad ruḥen ad xedmen, bac nekk ɣef uvirus-agi. Ça veut dire, ça prend du temps. Daɣen aṭas n tmura i tḥuza wakka, surtout l'économie n Marikan ma tuder, aṭas les problèmes tesker-d daki di Marikan u di le monde entier akk. Tura ad d-nini, ncallah ad truḥ taluft akka i d-yusan akka. Tahiti telha, telha mliḥ i lɣaci merra, belli ma slan avirus, Tahiti ad protectin iman-nsen akken ma ilaq. U daɣen les gouvernements ilaq ad protectin mliḥ cceɛb-nsen, ma xelt ad yeḍru amek i yeḍra uxeṣṣar-agi i yeḍran tikkelt. A Murad, tanemmirt aṭas aṭas i lweqt-agi i ɣ-d-tefkiḍ. Nessaram ad nemlil deg walbeɛḍ n wussan, ahat tikkelt-a ad truḥ arma d ɣur-k, ad k-id-tiḍ di Philadelphia, i wakken ad nawi yid-k un reportage ɣef wacu txeddmeḍ. Ad k-d-nini qqim di talwit, wakken ad s-nini i wigad ara d-yettwalin, qqimet di talwit, ar le reportage i d-iteddun wayeḍ n tikkelt-agi. Tanemmirt-ik a Racid, tanemmirt-nwen akk s kra n win d-yettwalin akka.